Dâ' remma rè kana', parapit kru Ser-Naser. Adâ' Ser-Naser la marè maso'. Apa ta' narèma piala? Adâ' pesta tahun datang. Don. Oh iya, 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 bagus. Sepil istrinya dong. Ini kok bisa mau sama Mas Imron? Ya, jalan kok ganteng gak ri, dong. Tapi tidak paksaan, anu, Mbak. Bocah rèng kok ta', aduh, ya, ta' tanya ka, dâ' remma, Bron. Makan canter ta' ya, selake ta' ya. Peles. Duh. Enjâ' ma' bisa endâ' dâ' iyâ rongko', apa èrayu? Rayuan. Ta' osa rayuan. Kor engko' rèng binè' kor bi' nyeddhing noro' pagghun, Don. Oh, iyâ, ra. Oh. Apa rèng binè' jhâ' tettel yedda' noro'. Mon bilus. Noro', iyâ. Oh, dhâddhi noro' la, Kran. Pak Bos. Ayo. Bos Bodeng helm motor. Bos Bodeng sapa? Iya, helm motor ya, buka. Bos Bodeng sapa, ya? Rudi. Masa? Iya, helm motor. Si nyetir, nyetir gitu. Bodoh, aduh, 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 aduh. Songko' angghuy ghâllu, angghuy. Gimana ini, bahagia apa tak bahagia? Bahagia banget. Oh, bahagia ya. Meskipun nomor 3. Nomor 3, Ser-Naser. Tiga, Bos. Ada. Aduh. Berarti anu ya, masih kurang ya perawatannya. Bâdâ mau nerima piala? Tidak, Bos. Oh, siap. Kenapa tangannya itu? Oh, jimat deh, guys. Itu jimatnya ternyata, guys. Aduh. Wuh, ma' pessa' kana'. Jadi mobilnya sudah èpaongghâ, mayu. Molè, bân. Bro, ta' todus, Bro. Nèkket apa maghâr, Bro? Nèkket maghâr, Don. Palang, palang. Aduh. Akètè'. Oke, ya. Oh. Kemarin dilewati. Kenapa? Oh, iya.